Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indawag ko so salam ko dolondolonan tano a maliwanag a senang a kormat ko pengampong. Na ingoma ka iran on, kasamasama niyo a mababaya mangilay sa katero a Meranaw. So kapangimporoan na maoma so apt iyan a kiyarong sa teriyoso debo. Maana, pabila mbedeng-bedeng na penondagay bo. Langon a miyalalagoy na pekaipos. Bapiya malagod na anda den i kaday ron sa bager na miyakalombat. Taman sa makadega. So langon taman na aden a apt iyan a temanaan iyan anda den i kaoma niyan. Aden a malong ami a inaol a binaning na di ami pakipemalong sa laklak a mangoda, ka misombo sa maronot na di niyan kasambian, na kasambian iyan pen na mipemanekaw niyan. Aya tomoon aken so ba den matag pelimbo a pepemampang ko palaw. Ka kapakaiga niyan so tariis sa bobongan na panogoden iyan pen so kadandan o balintad. Na aya den kaonotan a kaprangirang iran a langowan a pangomolan na magonga sa madakel a pagpar ko pengampong. So peman so sabaad na aya rek iran on, na aya tomoon ami so mabades a di toga, ka aden mapepangandam o miyakambalabala a alang-alang i pikir. Makabolog a mondas so ig a matitingkong na tanan kapembasokan so miyatiyaromikan ko pipentaran o lopa. Na pelombay so balayang a ikadadali iran a manga taw sa iran on. Giyanan so tig iran a ana mbida a sagit, na ana sagit a mbida. Madiyang so bolawan a kolas sa kolilingan. Na mikadakel sa Ranaw so bokelag a montiya. Di taon bobokelen na rorombikit. Paratiyaya so taw. Sa o di makambalawag so da tomanon ko inged na andang a kabsaran. Na petelotalomaog so alongan a pelangkap, na mada so rangka iyan na pantar so patalang. Kembo lombay so nonok ko tambir o inged ami na pimbarasipatan ko. O totoo so kanggaring na aya miyasinoko na payapat i kaombos na parak i kapraon. Masablaw a ranon na ino ka matag a sember a da ka rakemboangen. Na masandag a rangkono ago so pelembo sadar a da ka rakembo taroy. Pemliin a ranon. Pepelayog sa paspas ka pemagapasapas ka kelaking kom ko banog. Na di ron pekatalakin ka da on kasakriti. Kanogon si kanogon na kanogon i ladang ko a pekerasay mamikir. A ana palandong a dar na di aken mapekaanged a bologan ko sa gagaw, ka oman aken ipantaw na peselakanan a ig o matao ko ndaliya. So ranon na sisan den a pakapoporongin ka. Idakat san ko pikir a tanan kano den oray na tanan kano bolawan.